じゃあ始めますよ。はい。はい。皆さん、今日も、今週も金曜日になりました。毎週金曜日、ジャカルタコミュニケーションクラブのフリープログラムディスカッションテーブルです。今日は、会期には、外からです。パサールバルーに来ております。今日の会期のお友達は、4人います。後で紹介しますね。はい。今日も日本語とインドネシア語で皆さんたくさん話しましょう。よろしくお願いします。よろしくお願いしまお願いしす。ます。それではまず紹介します。多分皆さん初めてですので、私の友人たちです。はい、どうぞ自己紹介どうぞ。澤さんと申します。よろしくお願いしまはい、す。シャンさんさん。はい、お願はい、いしそして、ます。私はレアです。よろしくお願いします。はい、マルシアです。よろしくお願いします。はい、で、サカルと申します。よろしくお願いします。はい。ということで、うん。リマイブイブダリパサルバルでございます。で、そして今日初めての人がいますね、ワイユ。バルプはい、先生。セマカイ。はい。はい、はじめとメンバーは、ファディルさん。ファディルさん、こんにちは。こんにちは。はい、自己はい、紹介か自己な、ワイユ。紹介。はい、先生。自己紹介、ファディルさん。よろしくお願いします。はい、ファディルさん。Yes. Sebelumnya aku masih pertama, jadi nggak terlalu lancar untuk bahasa Jepangnya. あ、Uh, はい。大丈夫。自己紹介、tapi bisa bahasa Jepang, ファディルさん。日本語は uh, できますか？少 Sedikit し。banget. はい、大丈夫で Oke, す。oke dah. そう Oke. ですね。はい。はい。自己紹 Nama wa 介。ん Fadil. はい。よ Yoroshiku onegaishimasu. よろしくお願いしろしくお願いします。ます。はい。はい。Ada lagi yang baru, Wayu? Iya, selesai. Baru Fadil Sang saja yang datang. はい、どうぞ。Hanya Fadil Sang saja selesai yang datang. 失礼や。Baru, はい。hai, sudah OK。です。それでは始めていきましょう。今日のはい。ディスカッションテーブルのテーマは、血液型判断です。ゴルガンダラ、ゴルガンダ、ミヌマンだった、すいません。ミヌマンだった。はい。すいません。あらフリーズフリーズよろしくお願いします。Iya, フリ selesai. ーズ。はい、どうぞ。大丈夫大丈夫でです。飲み物が来ます。フィキさん。飲みながらで大丈夫ですかね、会期はね。すみません。はい。じゃあ、とりあえず進めてください。今日、小川さんと浜地さん来てらっしゃるので、すみませんが、小川さんと浜地さんと和議で、はい。ちょっと進めていただけたらなと思います。お願いします。はい、よろしくお願いします。お願いしまはい。す。Hai, sebelumnya saya jelaskan dulu ya, Sensei. Saya jelaskan dulu ini tentang golongan darah. Hai, mungkin jadi minasang semua pasti punya dong. Sudah tahu golongan darah masing-masing ya, minasang. Hai. Mungkin ada Hai, ada golongan darah A siapa, minasang? Ada yang golongan darah A? Oh, Ogasa. Tegar Sensei golongan darah A. Golongan darah B? Oh, Hamaji-san, Riza-san, To Haryo-san. Golongan darah AB? Oh, Fadil-san AB. Present. Mezurashi desu. Indonesia Jima Mezurashi ne. AB. Hai. Golongan darah O? Oh, Aya-san, To Rizka-san, To Desi Sensei. Eriandis Ramadan-san. Tadi apa? A ya? Oh, Iya. hai. Ya. Hai. Jadi di setiap golongan darah itu kalau di Jepang ya Ogawa-san kalau di Jepang tuh biasanya ada sifat-sifat tersendiri. Ano apa karakter sifat karakter kayak misalnya kepribadian sendiri gitu kalau untuk golongan darah. Biasanya tuh di Jepang seperti itu. Mungkin di Indonesia pun sama ya, ada juga yang mempercayai golongan darah itu juga memiliki kepribadian gitu. Nah, jadi untuk sifat berdasarkan golongan darah ini biasanya A itu bersifat perfeksionis, bertanggung jawab dan terorganisir. Untuk golongan darah A, bener nggak tuh? Kalau seperti itu, percaya nggak kalau misalnya, oh iya bener ya, saya golongan darah A, uh, sifat saya itu perfeksionis gitu.
Mungkin tadi yang golongan darah A, Tegar Sensei. So, はい。benar. Hai Atteru wa apanya? atteru Hai ni. apa nih? Apanya? Hai-nya apanya? Perfeksionis. Nah, iya kan hai itu dipanggil juga hai gitu, tapi hai apanya? Hai, perfeksionisnya. Oke. Oh, 合ってるは、 jadi bertanggung jawab juga ya. 合ってるには合ってるんですけど、Hmm. なんか、時々は間違いこともあります。Ada ya Cigemas nah, Tegar Sensei. なんか、私が、はい。はい。10%、何パーセント、その、benar dan tidaknya gitu. Berapa persen kira-kira? 合ってるは60%。Hmm, Oh, は 結 い。構高い。 sugoi. Hai, Hokani wa golongan darah A to A Hamaji-san. 型の人。小川さん。違いますね。Ogawa-san ね。はい。Ogawa-san、golongan darah A は E は、そうかもしれませんね。うん。完璧主義ですか？ああ、そうですね。でも、まあ、日本人は、あーが多いんですね、一番。うん。はい。はい。そういう、そうですね。私、真面目で、融通が利かない。融通が利かないは、どういうことですか？インドネシア語だとなんて言うんですかね。ハプニングに弱い。決まったことはできるんですけど、時々ハプニングが起きると、対応ができなくなるのが、かなと思います。はい、わかりました。はい。他には、golongan darah B とか、AB とか O とか、mungkin ada sifat pribadi yang masing-masing. Kalau misalnya B, itu biasanya kreatif, ya, bebas atau fleksibel dan punya pemikiran terbuka gitu. Jadi yang B tadi siapa yang B? Haria-san, dozo. Do omoimasu ka? Sono golongan darah B. Kreatif, なんbebas. なんかそのセスマはちょっと正しいですが、でもちょっと間違いです。なぜなら僕はクリエイティブです。でもあんまり。でも、pemikiran terbuka ですね。それは正しいだと思います。それは、itu juga penting nggak sih sebenarnya? そうですそれ、ね。このオープンマインドとは。そうですね。Hai, saya B juga. 型だけじゃありませんね。春谷さんね。そうです先生。Hai, saya pun juga pernah seringkali berpikiran sama kayak Harya-san untuk menilai kepribadian orang melalui golongan darah itu menurut pikiran saya kayak benar gak ya kasus itu gitu. Apakah semua orang yang golongan darah A seperti ini, golongan darah B seperti ini gitu. Watashi wa mada wakarimasheng kedo. Tapi kalau saya pribadi, saya golongan darah O ya minasan. Jadi kayak misalnya, oh iya benar juga sih, saya juga kayak saya punya pribadian seperti ini nih. Jadi antara percaya dan tidak percaya seperti itu. Mungkin kalau dari Desi Sensei misalnya, Desi Sensei kalau menurut Desi Sensei, kalau misalnya karakter menilai seseorang dari karakter golongan darah itu bagaimana Sensei? 実はですね、ホロスコープより、だから星座や、golongan darah の方が60%とか70%ぐらい正しいと思います。なぜなら、血の中にクロモソームとかね、DNA とかありますから。でも、
100%じゃありません。なぜなら、例えば、和牛さんは O ですね。O 型。それはお母さんからですか、お父さんからですか？二人です。お母さんと、二人とも O 型。はい、お型です。ということは、和牛さんは多分、本当に O 型なんです。9は。例えば私も O 型ですね。お父さんは A 型です。で、お母さんは O 型。逆。お父さんは O 型。お母さんは A 型。結婚して、私は O です。O の方がです。でも、私の中に、私のお母さんの A 型もありますよね。だから私の O 型は多分そんなにピュアじゃありません。だから、昔、外切先生は私に聞いて、先生は何型ですか？ O 型と言ったとき、外切先生は結構びっくりしました。O 型だと、A 型だと思います。と言いましたよ、外切先生。私は、どうしてですか？どうして A 型だと思いますか？で、外切先生言いました。なぜなら、弟子先生は、結構これしました。これしました。私もその時分かりませんでしたから、O だけです。とか。でも実は私は O 型です、ね。だから、70% 正しいと思います。それの方が、なんですか。ビサエクセプト、私は。そこから。液型から。もう、ホロスコープとかね、ゾディアックが出る。そこから実はわかりません。ね、はい、すみません、全然。はい。で、先生は血液型の人の生活を信じていますか？信じているは、100% じゃありません。さっき言いましたよね。はい。理由は何ですか？さっき言いましたね。だって、T がミックスだから。私は O と A。だから私は O なんですが、性格は多分 O だけじゃありません。でも、和平さんは O と O だから。ピュア。多分、和平さんは O 型の代表です。私は O 型の代表じゃありません。私のお母さんは A だから、A 型。少し多分ありますね。性格。その A からの性格。すいません、先生。はい、エリスカさん。じゃあ、私はどうですか？お父さんもお母さんも、家族全員 B 型です。私だけ一人 O 型です。っていうのはどうですか？ということは、同じです。私も。ということは、家族みんな A 型で、私だけは O 型です。ということは、お母さんかお父さんはピュアじゃありません。はい。もう生物学で AO か習いました。AB とかね、ミックスして、4分の1はもらいました。あやさん。それはあまりいないけど、ありますね。4分の1。私は50% だから、O と A です。で、リスカさんもそうですね。それは、医学からですね。勉強そうです、ね。小さい頃めちゃくちゃへこんでました、一人で。自分だけ、家族一人で大型。DNA チェックした方がいいです。本当の、その、小さい頃ドラマ見てて、私って、拾われた子なの拾ったね。でも私も同感それ。小学生の時に、お母さんは弟に甘いから、私に特に厳しいから、いや、これ絶対私産んだ子じゃないというのをね、思い込んで。わかる。大学生ギリギリになるまでずっと信じてたんですよ。あやさんは大型ですか？しかも全然お母さんと顔似てないから。お母さんはお母さんもお父さんも、弟も A 型です、みんな。A 型みんな。そうですか。心配ですね。勝手にドラマを想像しました。昼ドラとかにありがちなあれね。はい。おじいさんとか
チェックしてください。おじいさんも A 型。そしてもうおばあさん、おばさん、おばさん、おじさんたちも、もう大体みんな A 型で、唯一 O 型なのはおばあちゃんだったんです。それがあります。同じだ。私もおばあちゃんじゃないけど、おばさんが。おばさんね。おばさんありません。じゃあ、おばさんです。心配しないで、心配しないで。皆さんは。Coba Ayah sang cek si Mas. 大丈夫です。いや、もう、学校で習いましたから、もう全然。じゃあ私は、すいません、私は浜地さんに聞きたいです。海切先生。いません。海切先生、なんか今、絵を見ました。どうぞ。どうぞ、海切先生。すいません。先生、聞いてますか？海切先生。あれどうぞ、先生、さっき手挙げましたよね。海切先生。浜地さん聞きたいです。浜地さん。B 型ですね、浜地さんは。B です。で、B 型は、正確、浜地さん。B 型は、お調子者ですね。何ですか？わかりますか？お調子者です。お調子者。先生、お調子者なんですか？インドネシア語で。お調子者。調子に乗っちゃう、すぐに調子に乗って、ふざける。あやさんわかりましたか？はい。説明難しいですけど、なんか何かあるとすぐ、wah, dan langsung kayak langsung cepat semangat tapi juga cepat ya down gitu. でもダウンも早いですか？浜地さん。早いです。確かに。kalau orang Indonesia bilang moody. Iya. そうですね。今の言葉はムーディーでね。それから、ふざけるって。ふざける maksudnya bercandaan gitu. Bercandaan. 興味のあるものには、結構、どんどん前に行きます。興味があるものですね。いいですね。でも、B 型は、自分勝手と言われています、日本では。そうですか。肩身が狭いです。わかりますか？肩身狭いです。と言われていますよね。そこが私は時々信じていません。なぜなら、ある私の友達は B 型なんですが、そういう風な人じゃないんですね。だから 70% ぐらいかな。そもそも、これだけの人を4つに分けるのは難しいと思います。はい、同感です。ありがとうございます、浜地さん。di dalam member ini Wahyu Sang, ada yang B Gata yang lain nggak? AB tadi Fadil Sang ya, AB. Sendiri itu. AB. Itu Indonesia cuma mezurasi ya, Sukunai ya, sedikit ya. Itu AB. AB ya. Reisang apa Reisang? Reisang mah? Ya, Reisang O Gata. レイさんはどんな人ですか？自分のことを説明できますか？レイさんはどんな人ですか？性格ですね。性格です。自分kadang moody juga sih atau gimana? Kadang moody atau kalau ada yang sesuatu yang bikin semangat sih langsung datang apa gitu. Lebih mirip dengan Hamaji Sang ya berarti ya? Tabung. Padahal ya, tapi mungkin golongan darahnya O tapi karakter sifatnya di B itu kan. Mungkin ada yang seperti itu kali ya minusnya. Ya itu dia. Mungkin itu mix ya. Dari bapak Mix ibunya. ya, hai. Mixね。レイさんのお父さんは
Reisang no Oto-san wa? Otosa, wakarimasen. Oh, Wakarimasen. Oka-san wa? Waka, otosa, okasan mo wakarimasen. Oke, oke. Hai, arigatou gozaimasu. Tapi Reisang wa O desu ne. Ah, Tapi pasti O ya. Hai, Moody desu ne, Moody. Hai, Fadil Sang tadi apa yang A B? Arigatou gozaimasu Reisang. Hai. Fadil Sang tadi bilang dia A B, bisa jelasin nggak ya? Itu gak sih so desu Eh, Fadil Sang. Pak, Hima. sibuk lagi, sibuk. Atau deh. Hai. Eriandri semua Iya. Hai. nani gata? Gata. Oh, saya belum bisa bahasa Jepang. Bahasa Oh, Indonesia oke. coba deh. Tidak apa-apa bahasa Apa-apa bahasa Indonesia. Indonesia nggak apa-apa. Wahyu juga tadi bahasa Indonesia. Tidak apa-apa. Eriandri Sang golongan darahnya apa? A. A. Oh tadi A, ya A. Iya, iya. Gimana? Eriandri Sang sendiri sifatnya gimana sebetulnya? Oh, ya, Menurut Eriandri ya Sang. seperti yang dikatakan Sensei Wahyu sih, kayak Oh, sensei ya. kayak Mantap, iya, Wahyu sensei. iya, iya. Perfeksionis gitu ya? Iya, kayak ada yang nggak seimbang, agak ganjel gitu. Oh, kalau ada sesuatu yang belum bisa Iya, nggak setara seimbang, sih. ya, Iya. langsung ganjel. Hmm. Oh. Rapi dong ya kamarnya berarti ya? Enggak, beda kamar. Berantakan juga. Beda Bang. Maksudnya rapi gini, barang ini pasti di sini, tapi Oh barang iya, ini iya. pasti itu, rapi begitu Iya, maksudnya. kayak nuangin air di gelas gitu mungkin harus sama setara. Hah, maksudnya? Kayak apa? Misalkan gelas banyak buat tamu atau isinya mungkin harus sama gitu, jangan ada yang beda. Oh, oke. Nah, mungkin kalau kebanyakan dikit ganjel atau nyediain apa roti atau Cek apa tuh. banget gitu Iya, ya, iya. harus sama gitu. Perfeksionis gitu. Sama, saya juga kayak gitu. Ah, ya sang. Oh, sama A biasanya.私Oだけど。Iya, udah gitu. Berarti seperti yang tadi ya, sifatnya dari golongan darahnya O, tapi sifatnya A seperti itu kan. Oh, saya cek ya. Makanya nggak percaya. Kalau saya Gyakuni percaya ya, sangka tadi mix itu. Jadi membuat dia nggak bisa 100%. 私は血液型より絶対育った環境が影響すると思います。お母さん、育った環境、jadi lingkungan tumbuhnya yang ngaruh. Wakarimashita, kankyo desu ne. Sore mo so desu ne. Wakarimashita. Arigatou gozaimasu, Eriandri-san. Terus, nah itu Fadil Sang tuh udah nggak sibuk. Fadil Sang AB desu ne. AB gata ya. Dona hito desu ka? Fadil Sang wa seikaku.どうですか? Dozo. Speakernya buka. Speakernya off. Hai. Mos-mos. Mos-mos, oke. Hai, kikemas. Dozo. Fadil-san, ego ga dekimasu ne? Untuk bahasa Jepang aku belum terlalu fluent ya. Gimana nih orang AB sifatnya? Yang aku tahu ya, untuk orang AB itu seperti suka menolong orang lain. Mungkin kayaknya bahasa Jepangnya itu Kohano itu Takeseru. Oh, itu yang aku tahu. Oke. Selain itu nggak ada lagi? Wakaranai. Apa? Nggak tahu. Iya. あとなんか話に聞くと、すいません。なんか話に聞くと、AB 型は天才が多いって聞いたことあります。天才ですか。Fadil-san katanya, Rizka-san, dia pernah dengar sih orang AB itu punya banyak bakat, bahkan dari bakat ya kalau天才, tapi pokoknya kira-kira sejenis bakat katanya, punya banyak bakat katanya. Bener nggak Fadil-san? Punya bakat-bakat gimana gitu nggak? Jenius lah kayak macam orang jenius gitu. Tensai itu jenius, iya. Tapi gimana? Untuk terkait bakat-bakat ada beberapa. Terus bagus ya? Progres. Mahir nggak dulu? Ada yang fluent, ada yang mahir, ada yang masih progres ya. Apa yang fluent?
martial art kayak olahraga gitu. Kayak Oh, apa? tuh Kayak Rizka-san. kalau di Jepang kayak jujutsu gitu. Oh, katanya begitu tuh Rizka-san. Bener juga ya, ada benernya juga ya. Hai, terima kasih Pak Ya. Dilsa. Ada Benar siapa lagi kata Desi Wahyu-san di Sensei sini? tadi, benar kata Desi Sensei, jadi nggak 100% benar gitu. Jadi ada berapa Iya. persen gitu. Oh, desu Ayo, ne. ayo mungkin Ada siapa lagi tadi sudah Wahyu-san ya di situ? semua ya, Minasang. Ayo mungkin Ini ini ada saya Eru-san, jelaskan. ada Erusang. Eru-san, ada Riza-san belum ditanya nih. Ya, Riza-sang. Ikemasu ka, Riza-sang? Bisa dengar speaker. Nah, Riza-san. Hai. Riza-sang tadi golongan darahnya apa ya? B型です。B-gata. Begata. Ayo, Riza-san merasa gimana sebagai Begata? 自分のペースかな。My pace ya. まあ、よく言われてますね。B 型は My pace です。OK。それから本当に My pace ですか？本当に My pace。はい。それから、友達がpunya karir ini gitu. iya. Risa mah, kono mama wa ii. Itu orang My pace ya. Oke, ya itu Anda, saya ya begini gitu ya. My pace-nya ya. Oke. Nande to ka. Kore wa ii desu. Oh gitu ya. Itu dia. Oh. Itu yang kelihatannya begitu ya. Dari bigatanya Riza-san yang kelihatan itu gitu ya. Iya. そうですか、浜地さん。B 型はマイペースとよく言われてますね。言われます。言いますね。あと、私は違いますけど、自分のことが好きな人が多いそうです。私は大嫌いです、自分のことは。自分のことは大嫌い。でも B 型の人は、自分のことを好きな人が多いって聞きました。でも浜地さんはそうじゃありません、ね。違う。自分のことは嫌いです。一つだけ、何ですか例えば、浜地さん。一つだけは何ですか例えば、自分のこと。何ですか嫌いなこと？どんなこと？私は、自分の嫌いなところは、いっぱいあるけど。Satu saja, simpleな。人に合わせてしまうし、やっぱり、日本人気質かな、それは B 型というよりも。OK。ありがとうございます。すいませんね、浜地さん聞きました。ありがとうございます。はい。じゃあ、saya mau tanya sama Ibu Ogawa Wahyuさん。どうぞ。小川さん。はい。O 型はどんな人ですか ?O 型は。O 型は、おおらか。おおらか。おおらかで。おおらかって何ですか説明してください。おおらかお願いします。おおらかは、あまり怒らない。Tidak cepat marah. Tidak cepat marahですか O 型。OK。kalem gitu。そして、リーダーシップがある。何がある？リーダーシップがある。リーダーシップがある。はい。ピンポン。はい。で、日本で、血液型の占いは、日本人が作ったものなので、日本人はすごく血液型の話をするのが好きです。なぜ、で特に、初めて会った人とか、あまり親しくない人には、血液型の話をするのが、楽？何も問題が起きないので、例えば政治とか宗教の話は問題が起きますよね、話すと。でも、血液型の話は本当に誰でも、何型？A 型。そう。僕 B 型とか軽く話せるので、血液型の話は、天気の話とか、インドネシアではそういう時どういう話をするんですかね。
初めて会うとき初めてっていうか、まあ、特に、親しくない人とかと、深くない話をしたいとき、そういうときは日本だと天気の話と血液型の話はよく使います。よくします。適当に話すとき、時間、本当にトラブルなくお話をしたいときは、天気の話、血液型の話はよくします。とにかくプライベートじゃないですね。はい、プライベートをあまり話したくない。まあ、血液型もプライベートではありますが、まあ、本当にみんなすごい好きなので、日本人が。だから、例えば私が A 型で、和ヒューさんが O 型です。はい。O 型だ。そしたら、A と O 型は相性がいいんですよね。そうですね。じゃあ私たちうまくやっていけますね。とか、なんかこう、話が、スムーズに楽しく終わるのによく使います。はい。あんまり話したくないから、日本人はプライバシー。そうですね。なので、どこに住んでるよりは、血液型の話は結構します。そうですね。はい。すいません。いっぱい話して。ありがとうございます。Tambahan juga Sensei, ini tentang yang Ogata. Terakhir ya, minasan tentang Ogata. Jadi menurut saya juga terkadang juga orang Ogata itu suka keras kepala ya minasan. Dan ambisius. Maksudnya suka ambisius kalau misalnya ini belum selesai atau misalnya belum selesai, misalnya kayak pekerjaan belum selesai, belum dapat aja gitu. Pasti terus ambisius harus dapat. Biasanya kan orang udah biarin dapat, nanti juga ketemu lagi gitu. Tapi kalau orang biasanya gitu. Saya pun sama ya, kalau ada yang belum kelar kayaknya harus sampai benar-benar selesai. Jadi maksudnya ambisius kayak harus bisa gitu, kayak bukan lebih terobsesi gitu ya. Obsesi ya? Iya. Lebih terobsesi jangan ya itu mungkin. Karena mau selesai gitu ya orangnya. Iya, karena mau selesai harus selesai. Kalau itu sih saya ada, tapi kalau ambisius saya bukan. Saya Ogata, tapi ambisius enggak. Tapi kalau obses pada satu hal ini kayaknya enggak selesai, padahal itu bisa, memang itu bisa ada. Terima kasih Wahyu-san dan teman-teman di sini semua. Hamaji-san to Ogawa-san to arigatou gozaimasu. Silakan Wahyu-san. Hai, Mia-san. Jika enggak, maka topik minggu depan, untuk topik minggu depan, teman masa kecil. Masih ada ya? Minggu depan masih ada ya? Masih ada. Osana najimi ka. Teman masa kecil. Osana najimi desu ne. Jadi Minasan bisa kumpulkan dulu yang ingin disampaikan tentang cari-cari dulu nih teman masa kecilnya seperti apa dan bagaimana. Ariel-san geleng-geleng kayaknya ada masalah itu. Sama teman masa kecil ya? Hai, kalau gitu kita akan bahas di minggu depan nih Minasan. Hai, kiwa discussion table kokomade desu. Sayonara minasan. Arigatou gozaimasu.